Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Junay, apay a bimtak dayta bibigmo? Naan-ano dayta? Ay, bimtak la ngaruden ti bibigko, a. Johnny, kunayo pay laeng. Daisy ti awagyo kaniak, a. Ay, sungbatannak ketdi. Naan-ano ta bibigmo, kunak. Sinipat ni Tatang! Ay, apay a sinipatnaka ngay? Uray la bimtak dayta bibigmo. Pilpilitennak idin nga agarado, a. Idi abugak diay nuang, saan a magna, ta nalap-it kano ti panagabugko. Ay, unay la ketdin ni tatangmo. Dayta la ketdin ti nangsipatanna kenka. Nagunget daydiay a lakay. Ay na, sinublatna ti witiwit ti arado. Ngem sinipatnak nga immuna. Imbag ta simmangpetkan, lakay. Apay ngay nga impaturaymo a bimtak ti bibig ti anakmo? Kasano ket pagar-araduak? Nakangato ketdin ti kikitna a nakaiggem iti witiwit ti arado. Ha! Limmalakian. Ay, saanmo koma met a sinipat, a. Makapasuron ngarud ti kasta a galadna. Lalaki ngem aggunay ketdin a babai. Adda pay abakna a babai. Ay, ania ngarud ngay no kasdiay met ti pannakaitaona? Ay, saan nga agbalin a kasta no saanmo a pampanuynoyan. Lalaki ti nakaparsuaanna. Isu nga aggunay a kas lalaki. Ngem saan a masapul a kabilem. Mabalinmo met a bagbagaan. Namin-anon a nabagbagaan. Ha! Ania laengen ti masakbayanna no kastana laeng? Dina la matultulad ti kabsatna nga adda talyerna. Adtoy ti ginatangko nga agasmo, nanang. Imbag man ta nakagatangka, anak. Nabiitka met a napan idiay palengke. Adda kadi a dagus natgedam? Adda simmangpet a dakkel a truck ti natnateng, nanang. Dakami ti nangdiskarga ken nangitulod kadagiti puestoan ti natnateng. Imbag la ketdin ta addaka a gumatgatang iti agasko, anakko. Siempre, a, dikay mabalin a baybay-an, nanang. Duata laeng nga agkabkabbalay. Ala, agtumarka ngaruden, ta agsubliak idiay palengke. Wen, anakko. Agyamanak manen kenka. Awan aniamanna, nanang. Bareng adda manen sumangpet a truck. Isu pay ti tangdanmi nga agdiskarga ken mangitulod idiay nadumaduma a puesto. Gumatangak man iti shampoo ken conditioner, manang. Ne, aniat napasamak dita sungom, Johnny? Ni manang met. Nagalasa nenggen dayta Johnny. Daisy ti bagayko a nagan. Kasano a Daisy ket lalakika met? Koma no babaika? Ay, tay gatgatangekon. Naan-ano ta sungom, kunak? Amangan no insubsobdaka gapu ta ipapilitmo a babaika. Saan kadi? Umayak gumatang. Saan ket nga umay makimarites. Agdamdamagak laeng met. Ibagamon a, no apay a kasta dayta sungom. Ay na, innak man laengen. Dimo met ited ti gatgatangek. Ditakan! Ay, ay, apay a pimmanawkan ngay? Nene, adtoyen ti gatgatangem! Saanen! Agdardarasak! Na, pimmanawen ti sinalbag a bakla. Agpayso siguro nga insubsob ni amana, ta kagura ti amana ti bakla. Manang, soft drinks mo man? Makain-inumak unay. Mabiit laeng a ta mangalaak. Naggapuka kadi idiay ili? Wen, manang. Ammom metten, idiay ili ti ayan ti butikko. Ay, wen. Nadamagko a napigsa kano pay ti papaabangam iti wedding gowns ken dadduma pay a gown. Napigsa met bassit a, manang. Ay, madamagko man. Saan kadi nga immay ditoy ni Insan Junie? Diay insanmo a bakla. Ay sus, insubsob ti amana gapu iti kinabaklana. Ania? Apay nga insubsobna. Masanot siguro ni Lakay Tomas a mangpakpakan kenkuana, a. Isu nga insubsobnan. Ay, mapanak man idiay balayda. Ay, saanmo nga ibagbaga ti imbagak kenka, a? Insan, umayak man. Ania kadi ti ar-aramidem? Ay, sika met, insan. Imbag man ta pimmasiarka. Ne, adda nga agpaysusugat dita bibigmo. Ay, apay nga insubsobnaka ni Uncle? Asino manen ti nangibaga dayta nga insubsobdak? Sinipatna. Apay met a sinipatnaka? Dimmakkel la ket ngarud dayta sungom. Daytoy met ngamin, Nuang. Saan a magna no abugek. Isu a nasuro ni Tatang ket daydiay. Sinipatna ketdin. Daytoy pay met ngarud sungok. Ay, sumurotkan kaniak. Tapno adda kaduak iti butikko. Tangdananka. Ay, kayatko a. Ngem, amangan no dinak palubosan ni Tatang. Imbagana ngamin nga ad-adda kano ti kinabaklak no mapanak kano idiay ili. Dika madanagan. Ipakadaka ken ni Uncle. Ania? Alaem ti kasinsinmo tapno ad-adda nga agbalin a bakla. Uncle, kaasi met no ditoy lattan nga aggigian, agtalon ken agbangkag. Ania ngarud ngay? Ken ania ti obraenna idiay ili? Adda kadi talonen ken bangkagenna idiay? Ni Uncle met. Agtrabaho idiay ili a. Tangdanak, ta awan kaduak. Planok a mangibangon iti parlorko iti asideg met laeng ti butikko. O di ad-addan a ti la agsuksukit iti kuko ti ammona idiay, bareta ken pala kas kada arado ti rumbeng nga iggamanna. Dina met ngarud kabaelan ti agarado, Uncle. Apay koma dina kabaelan ket lalaki met? Sadut laeng a, isu ti ammok. Saanyo koma a paritan a sumurot kaniak, Uncle. Saanmo a piliten nga alaen ti sadut a kasinsinmo. Ala metten a, Uncle. Palubosam kadin. Padasem a piliten nga isurot, ta surotek met laeng ayawid. Ania ngay ti kuna ni Tatang, insan? Ay, ladingitek. Ngem umaynaka kano suroten nga uloden ayawid no sumurotka kaniak. Ania met ni Tatangen? Kayatko ti agtrabaho iti sabali. Saan ket nga agtalon ken agbangkag. Ay, padasem latta a kasarita. Bareng palubosannaka met laeng, insan. Uray ikkakto ida iti pagtangdanda nga agarado. Dayta a ti ibagam ken ni Uncle. Ay na, sarado ti utek ni Tatang. Dina kayat ti kinataok. Kayatna ket malalakiak kano. Saan a baklos. Ay, sayang. Mayat koma no makaumayka idiay butikko. Adu ti gumatgatang idiay. Adda pay papaabangak a wedding gown. Ken dadduma pay a mausar iti agduduma nga okasion. Ay, sayang. Kaykayat met ngamin ni Tatang nga agpastorak iti naangdod a nuang. Anak, palubosan ngata ni uncle mo ti kasinsinmo a mapan idiay ili? Saan, Tatang. Kaykayat ni Uncle a pagpastoran iti nuang. Ay, naturay ni Manong Tomas. No ania ti kayatna, isu ti masurot. Kasano no saan a kayat ti kabbalayna ti kayatna? Dayta ngarud ket, ipapilitna ti kayatna. Ngem dina latta met maikkat ti kinabakla ni Johnny. Agasem, kabilenna pay ni Johnny no adda dina kayat. Wen ngarud, iti kasdiay nga edad ni Johnny, kabilenna pay laeng. Ay, aglablabesen. Permi a bannogmo a simmangpet, anak. Apay no mangkitaka iti sabali a trabahom? Saan ket a nakakariton iti natnateng. Babaika. Nanang, adu ti mangtagtagibassit iti trabaho a kumboy. Ngem dakkel ti sapul ti kumboy, Nanang. Ay, ngem babaika, anakko. Trabaho ti lalaki dayta. Lalakiak met, Nanang. Adu a lallaki ti atiwek no pigsa ti pagsasaritaan. Ay, dimo koma allilawen ti bagim, anakko. Ammom a babaika, ngem aggunggunayka laeng a kas lalaki. Kaykayatko nga awagandak iti lalaki, ngem babai, Nanang. Lalaki laeng ti panagriknam, anak. Ay, Nanang, saanta a pagsaritaan dayta. Basta, lalaki ti riknak. Hey! Ala, mallasiwka dita waig. Tayegmo dayta nuang ditoy. Ay na, naguneg ti danum, Tatang. Diak ammo ti aglangoy. Mabutengak a bumallasiw. Sakayam dayta nuang. Saanmo papagnaen dita nga umay ditoy. Takrot. No ngay matinnagak, Tatang. Mabutengak! Kasano a makasuroka nga aglangoy no kabutengmo met ti nagababaw a danum? Mabutengak ngarud! Amangan no matinnagak ket maanodak. Dinak pagpungtoten, sika, Johnny. Sakayamon, ta agballasiwka. Addaak met ditoy no matinnagka. Ay, diak ngarud ammo ti agsakay. Amangan no tumaray ti nuang. Dinak pagpungtoten, kunak. Sige! I-try ko! Ania ti aramidek, Nanang? Amangan no umay ni Tatang ket kabilinnak manen. Ay, ania kadi manen ti inaramidmo? Ay na, kayatna nga iballasiwko a diay nuang idiay waig. Ta ipanko idiay bangir a talon. Ay, apay ngamin a dimo imballasiw? Pimmigsa ngarud ti danum ti waig, ta nagtudo, a. Ammoyo met, diak ammo ti aglangoy. Ay, ket sinakayam la koman a diay nuang. Mabutengak. No ngay matinnagak? Ay, di imbagam koma ken ni tatangmo. Imbagak ngarud, ngem nakapungtot ketdin. Ay. Gapu ta mabutengak, ay, nagawidakon. Impagudko ti nuang iti asideg ti waig. Ayan tay awan tulangna nga anakmo? Ay, adda nangibaonak kenkuana. Apay kadi manen? Nalabes ti kinasadut ken kinatakrot ti salbag. Ay, nalakay, saan kadi a kanayon a pagpupudotam ni Johnny? Apay koma a saan, ket kasdiayna met ngamin. Diay kabsatna ket adda trabahona, ta adda bukodna a talyer. Ay, apay no palubosam a mapan met agtrabaho ni Johnny? Tapno ad-adda nga agbalin a bakla? Ha! Saan a mabalin. Lalaki ti anakta, saan a babai. Naawatam? Ngem diak met kayat a kanayon a kabilem. Anakko ni Johnny. Anakmo laeng dayta a bakla, sinalbag ketdi. Awan ti anakko a kasta. Padaasenna ti agtuloy nga agbakla ta. Ania koma ti aramidem? Kabilek, agingga a dinan ammo ti laud ken daya. Lalaki nga awan tulangna. Pwe! Napanam kadi, anak? Immay itay ni tatangmo, ngem imbagak nga adda nangibaonak kenka. Naglingedak iti likud ti aparador, Nanang. Nangngegko amin a nagsaritaanyo. Ay, apay no mapanka laengen idiay talyer ti kabsatmo? Ay na, adda met sabali a serkan a trabaho. Saan ket nga agtiktik-ol iti naglati a landok. Ay, diak linia dayta. Apay, madi kadi ti agtik-ol iti landok? Uray ania a trabaho ditan, basta nadalus. Mapanak iti ayan ni Insan Alice. Sigurado nga adda trabaho idiay. Diak bagay ti talyer. Ay, ngem kasano no maammuan ni tatangmo nga idiay ti napanam? Sigurado la ketdi nga ulodennaka a yawid. Ay, umay ngata? Ay, Nanang, ibagayo latta a mapanak iti ayan ni Manong. Ket tumulongak iti talyerna. Ala, agawaam ngarud, ta di pay simmangpet ni tatangmo. Nakarummuatka met, papanam kadi? Mapanak idiay talyer, innak kitaen no ammona met laeng ti tumulong idiay, diay bakla nga anakmo. Apay a mapanka pay laeng? Ay, kasanon ti nuangmo? Impalinongkon, ken adda metten intedko a kanenna. Agdiretsoka kadi idiay talyer? Wen a. Apay kadi? Innak ngarud kitaen no tumultulong met laeng daydiay a bakla idiay shop. Ay, basta saanmo a kabkabilen diay anakko, a? Kaguraka no kabilem manen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura ni Tomas ti anakna a ni Johnny gapu iti kinabakla daytoy. Pinilitna a pagtrabahuen iti talon tapno agbalin a pudno a lalaki. Iti sabali a bangir, maysa met a tomboy ni Charo a nagaget a kargador iti tiendaan. Kabayatanna, adda met kasinsin ni Johnny nga addaan butik idiay ili, ket isu ti panggep ni Johnny a pagtrabahuan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agdiretsoka kadi idiay talyer? Ay, ket wen a. Apay kadi? Innak ngarud kitaen no tumultulong met laeng diay bakla nga anakmo idiay. Ay, basta saanmo a kabilen ti anakko. Kaguraka no kabilem manen. Kasmo la ay-ayunan ti kinabaklana iti kasta nga ar-aramidem. Ay, saanko nga ayunan. Ngem adda kadi nagbaliwanna iti kanayon a panangkabilmo kenkuana? Kasano ngarud a mabaliwanna ti kinabaklana no saanmo met nga iwanwan? Saan met a maiwanwan ti tao babaen iti panangkabil. Dinak isuro. Ammok ti ar-aramidek. Permi a bannogmo, anakko. Apay no mangkitaka iti sabali a trabahom? Diay trabaho ti babai. Nanang, maysaak a lalaki. Adu ti atiwek a lalaki no pigsa ti pagsasaritaan. Pigsa laeng dayta, anak. Gunggunaymo laeng ti kasla lalaki. Kaykayatko a kitaendak a kas lalaki ngem babai, nanang. Saanmo koma nga allilawen ti bukodmo a bagi. Maysaka a babai. Nanang, kas kunakon, saanta koma a pagsaritaan dayta. Matikawak laeng. Kayatko nga ipalagip kenka, anak, a maysaka a babai. Babaika, anakko. Oh, no la koma mabalin a baliwan ti amin. Baliwak, nanang. Saanmo a mabaliwan ti inaramid ti Apo. Insan, imbag man ta immayka ditoy. Pinalubosannaka kadin ni Uncle? Ay, naglibasak a, ta kabilennak koma manen. Apay a kabilennaka manen? Ay, ammom man pay ken ni Tatang. Diak ngarud kabaelan ti ipapaaramidna. Ngem pilitenna latta. Ay, masapul ngarud a kanayonta a siputan no umay, tapno pumanawka a dagus. Magnaka iti ruangan idiay likud. Wen, insan. Ay na, diak kayat nga ulodennak nga iyawid idiay away. Ay, unay ket ngaminen ni Uncle. Nalabes met. Dina kayat nga agragsak ken agnam-ayak, insan. Ti pakarigatak, ti kayatna nga ipapaaramid kaniak. Saan met a kasdiay kadagiti kakabsatmo. Hello, Nanang! Kumustakan? Nakaawagkayo? Rimmuar ni tatangmo. Amangan no umay dita. Ay, kitaem, ta lumiklikka, anakko. Ay, agyamanak iti dayta nga ibagayo. Iti sabali a puesto ni insan ti pagyanak. Dina pay ammo idiay. Sige, anak. Agannadka. Inton adda kuartak, nanang, ikkankayonto, a. Saanmo a pagrebbengan ti mangted iti kuartak, anakko. Uray diak pagrebbengan. Pakaragsakak. Saan a dayta ti panunotem, anakko. Agurnongka ketdi para iti masakbayam. Ay na, wen kadi. Basta ikkankayto iti kuartayo. Rimmuar kano ni Tatang, insan. Amangan no umay ditoy. Dika agdanag. Ipanka idiay sabali a puesto. Idiay ayan ti agduduma a gown for rent. Inta man ngarud. Ammo ngamin ni Tatang ditoy. Imbag idiay, ta masiguradok a dina pay ammo daydiay a puestom. O, sige. Surotennak ngarud. Ay na, sige. Sumarunoak latta, insan. Ay na. Ay. Ditoyen ti puestok a gown for rent. Ay, wow! Nagpipintas metten dagiti a-gown. Ay na! Kaanoak ngata nga ag-gown iti kastoy? Wedding gown? Ay na! Saanmon nga arapaapen ti ag-gown, insan. Nalipatam sa met a dayta ti makagapu no apay a kanayonnaka a kabilen ni Uncle. Awan ti sinalbag nga anakmo idiay talyer ni manongna. Ay, lakay, baybay-am kadin no ania ti kayatna a papanan. No diak agkammali, adda ammom iti napanan ti bakla a tao. Pagkunaam nga adda ammok? Diak pay makita nga agdanagka. Dimo kadi ammo a no adda ti anakta ditoy, ad-adda nga agdanagak gapu iti panangkabkabilmo kenkuana. Saanko a kabilen no awan ti makagapu. Kasano ngata no adda nabilbileg ngem sika? Kada agkammalika ket kabilendaka met. Ania ngata ti mariknam? Ania koma ti pagkamaliak? Panagkunak ket husto amin nga ar-aramidek. Dimo kadi met ammo a ti tao a dina awaten wenno aklonen ti kammalina, ket isu ti ad-adda nga agkammali? Kalokuan dagita nga ibagbagam. Agrubbuatka, ta mapantayo ag-home service. Intay mang-make-up ken mangkupyor iti buok ti agkasar, abay ken flower girls. Ay, diay kadi nagabang iti wedding gown ken gown dagiti abay, insan? Wen, insan. Maysa pay dayta a pagkuartaantayo. Ket dayta ti kangrunaan a makagapu no apay nga innalaka. Nalaingka ngamin nga ag-make-up. Ay na, nagmayaten no kanayon nga adda kastoy, insan. Kastoy ti bagaymo a trabaho. Ay, wen a. Ay, diak ammo ti agarado, a. Nangruna no adda ni Tatang a mambambantay kaniak. Ay, agkabil kaya. Ket ikkam kadi ida no adun ti kuarta a maurnongmo? Wen a, tapno saan a ni Tatang amin ti agarado. Ikkak iti panangdanda nga agarado iti talon. Sige, bareng saannakan a kagura no kasta ti aramidem. Nay, nangalaam kadi dita a kuarta, anak? Nagadu met. Naurnongko a, babaen iti panagkarkargadorko, nanang. Nay, adu met gayam ti naurnongmo. Apay a dimo ibangko tapno saan a mapukaw wenno magastos? Dayta ti panggepko, nanang. Innak ibangko. Wen, nasaysayaat met laeng no ibangkom ngem ti igiggamam. Innak pay gumatang iti masapsapultayo ken agasmo, nanang, sakbay nga innak ibangko ti mabati. Diak ninamnama a nakaurnongka ti kasta kaadu, anakko. Nalaka ti makaurnong no la ket adu ti agsangpet a natnateng, nanang. Adtoyen ti tangdanmo, insan. Ay! Amin daytoy, insan? Apay a masdaawka? Pasaray mapantayo ag-home service. Isu nga adda latta bingaymo. Ay! Agyamanak, insan. Nagdakkel gayam ti tangdanko. Adu ngamin ti nag-rent ken nagpa-home service, insan. Ay na! Kanayon koma a kastoy tapno mabiitak a makaurnong. No agbayagka ditoy, awan papananna no la ket adu ti agpa-home service ken kanayon nga adda ag-rent. Ken adu koma ti umay gumatang ditoy butikmo. Wen a, ken ikararagmo nga adu ti umay gumatang ken ag-rent iti gowns. Inka man idiay ili, ta inka gumatang iti herbisidio. Ita kadin. Ay, awan met ti kuarta nga iggemko. Naibus kadin ti iggemmo? Kunak man no adda pay. Ay, kaano daydi panangtedmo? Ay, awanen a, ta pinakitsendak. Nagrigat ngamin ti aggaik iti kasisiitan a tambak. Imbag no mapasuyotan iti herbisidio tapno matay ti ruot. Ay, kasano ngay? Ket awan met ngarud igatangko. Alaem pay ngarud ti igatangko koma iti pestisidio. Ala ngarud, ta mapanakon. Ay, amangan no agtudo manen inton malem. Ay, naimbag man ta nakaumayka ditoy ili, nanang. Imbaonnak ni tatangmo, anakko. Ay? Innak gumatang iti pagpatayna iti ruot. Ay, marigatan ngamin nga aggaik. Ala, ta kaduaankayo a mapan gumatang, nanang. Ay, diay kano laeng bassit ti gatangek. Ta awan ngamin kuartami, anakko. Paggatangna koma iti pestisidio. Ngem inun-unana ti panaggatang iti pagpatay iti ruot. Ay na, intayon ta siak ti gumatang iti sabidong ken pagpatay iti ruot. Igatangankayo pay iti sidaenyo, a. Ay, adda kadin kuartam, anakko? Uray pay man ikkanka iti pangtangdanyo ti agarado, a. Na, ay, nangalaam iti kuartam. Ay na, nagpigsa gayam a pagsapulan ti puesto ni Insan Alice, nanang. Na, nagbiitkan a nakaurnong? Ay, mapankami ngamin ag-home service. Dakkel met gayam ti tangdan. Naglag-an pay a trabaho. Adu met ti ginatgatangmo. Nangalaam nga iti inggatangmo kadagita? Ay, nagkitakami ken ni Junie idiay ili. Isu ti nanggatang kadagita. Ania? Nangalana nga iti kuartana? Tinakawna? Ay, aniat pagkitkitaam iti anakmo? Agtatakaw? Ay, nasapulanna gapu iti trabahona. Inikkannak pay ngarud iti pagtangdanmo kano iti agarado. Ania kano ti trabahona? Ay, saanmon nga ammoen. Ta amangan no inka manen dangran. Ay, tulongannaka la ngaruden iti kasapulam iti talon. Amangan no dakes met ti trabahona. Ay, nadalus ti trabahona. Isu ti kabaelanna a trabaho. Diak met makitkita ti kaanakam a bakla, Manong. Ayannan? Napan met nagbirok iti pagsayaatanna a. Ania koma ngay a pagsayaatan? Asawa kadi ti kayatmo a sawen? Asino ngay met ti mangayat iti maysa a bakla? Trabaho ti kayatko a sawen. Saan ket nga asawa. Ania koma ngay met a trabaho? Nagadu a trabaho. Kas koma iti agyan iti parlor. Maysa daytan a trabaho. Saan kadi a kagura ni Manong Tomas dayta a trabaho? Ta lalaki diay anakna. Awan mabalinanna no isu met ti kabaelan ti anakna a trabaho. Parlor gayam ti pagtrabahuan ni bakla. Kasibsibet ni Manong Jose, naibagana a parlor gayam ti trabaho ni Johnny, Manong. Ania? Imbagana dayta kenka? Ket kasdiay met ti imbagana itay, Manong. Kaam-ammok a parlor gayam ti pagtrabtrabahuanna. Kayatmo a sawen, saanmo nga ammo ti trabaho ti anakmo? Saanda nga imbagbaga kaniak ti trabaho ni Johnny. Ket ita ta ammom, ania ngay ti aramidem, Manong? Saanko pay nga ammo. Ngem adda dakes a mapasamak. Itagbatmo dayta iti bato. Pudno kadi nga iti parlor ti pagtrabtrabahuan ni Johnny? Ay, ania koma ti kapungtotmo? Dakes kadi? Konsentidorka! Ad-adda nga agbalin a bakla a diay tao ta parlor ti pagtrabtrabahuanna. Ania ti kaykayatmo? Lalaki a barumbado wenno bakla a nasingpet? Tulongannaka pay iti kasapulam iti talon. Ngem kababain ngarud. Lalaki ngem kasdiay ketdin ti trabahona. Adun ti bakla a parlor ti pagtrabahuanna. Adu met dagiti lalaki dita ngem barumbado ken mammartekda. Saan a pulos a pakairanudan ida. Makitam kadi diay nagtaer a masabatta nga agidurduron iti kariton, insan? Ah, ni Charo a tomboy dayta. Ay? Nabayagen a kargador ditoy tiendaan. Ay na, nagguapo. Ay, tomboy dayta. Ne, kinitanaka. Immisem. Hi, guapo! Hoy, beauty! Nagpintaskan, ading. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglibas ni Johnny gapu iti kinaunget ti amana, ket napan iti butik ti kasinsinna a ni Alice idiay ili. Innala ni Alice a kaduana iti butik. Iti sabali a bangir, nakita ni Gemma ti nawadwad a kuarta nga urnong ni Charo babaen iti panagkumboyna. Binalakadanna ti anakna nga ibangkona ti kuartana. Iti maysa nga aldaw, nagkita da Charo ken Johnny idiay tiendaan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, nagguapo ketdi. Tomboy dayta. Ne, kinitanaka. Immisem. Hay, guapo, ah! Hay, beauty. Nagpintaskan, ading. Siak gayam ni Charo. Ay, siak met ni Daisy. Ah, agsarsaritakayo, ah. Ta adda bassit papanak. Agsubliak ditoy inton madamdama. Okay. Ita laeng a makitaka ditoy, ah. Kaduam met ni Alice. Ay, nabayagakon ditoy. Saanak la ngamin a rumrummuar ta addaak iti puesto, ah. Puesto? Kanayonak iti puesto iti natengan, ket dika met makitkita. Iti puesto ti kasinsinko a ni Alice, iti butikna. Ah, kasinsinmo gayam ni Alice. Umayakto idiay puestoyo. Innak pay ngamin itulod dagitoy natnateng dita puestoda. Agmaymaysaka met ditoyen. Ayan tay kasarsaritam itay? Ay na, napanna kano intulod ti natnateng. Nagtaer sika. Crush ko kaya. Ay, naku. Ay, mabalin kadi a ma-in love ti tomboy iti bakla? Ay na, dakes aya. Panagkuna ket awan dakesna. Kasano? Bakla ken tomboy? Ay, nagmayat ti panagis-isemna kaniak. Nagmayat ti riknak. Ay, unayen. Insan, adda kadin nagbalin a crush mo? Adda, ngem dinak idi inkaskaso. Ngem ni Charo, ay na, nagmayat ti isemna. Makapa-in love. Damo la a makitam, na-in love kan? Daytoyen ti kunada a love at first sight. Ay! Ita man pay a kasta ti diarmo, anakko. Adda kadi pakariribukam? Oh, adda la pampanunotek, nanang. Apay a kastoy? Itaak laeng a makarikna iti kastoy. Adda kadi marikriknam? Ay, adda kadi sakitmo? Awan. Nanang, pudno kadi ti gayuma? Ah, gayuma? Ni, apay a nadamagmo dayta? Diak ngamin nakaturturong gapu iti maysa a tao, nanang. Ngem, saanmo kadi a kabusor ti nasao a tao, anak? Saan, nanang. Saan ngata nga agayatkan? Ha? Dakes kadi, nanang. Nagpintas ti bagbagak a babai. Ania? Babai? Ay, ay, saan koma met a, anakko. Madi no padam a babai ti pakirelasionam. Ay, basol dayta, anakko. Lakay, apay a bimmaringkuaska metten? Ay, natagtagainepko ketdi ni John, eh. Ay, apay, ania ti inaramidna iti tagtagainepmo? Agpakpakadakam pay idi. Diak ammo no papananna. Ay, ania ngay ti kayat a sawen dayta? Apay ngay nga agpakada? Saanko koma kano a palubosan, ngem pimmanaw met lattan. Ay, gapu siguro a, ta adda idiay ili. Ay, pimmanawen ditoy balay, ta naranggaska met ngamin kenkuana. Saan a kinaranggas daydiay. Kayatko la nga maikkat ti kinabaklana. Ti panangkabil iti maysa a tao nga adda kammalina, maibilang a kinaranggas. Kasta ti inaramidmo kenkuana. Ay, isu ngata a nagpakadan? Adu la amin. Mapanka kadi manen idiay ili? Wen, no ngamin dadduma, ket adu ti customer da Alais, innak met tumulong a. Napigsa ti negosiona no kasta. No ngamin ag-home service da, masapul nga adda mabati iti puestona. Nangato kadi met laeng ti sueldo ni bakla idiay? Nay, apay a kayatmo a maammuan dayta? Nadamagko laeng met a. No ngamin ditoy ti ayanna, kanayon met a makabil. Nay, apay a sipsiputam ti mapaspasamak iti kaanakak? Ay, sus, saanko met a sipsiputan. Makitkitak laeng met a ta kaarrubak met. Dayta tay kunada a managsiput a kaarruba. Awan pay met ti customer-mo. Manganta pay iti pansit. Kinatangko dita asideg a turo-turo. Apay a gimmatangka? Apay nga inyegmo ditoy puesto ti gowns for rent? Kayatko nga agsango ta amangan. Adda met ngamin ni Alice idiay bangir. Mapankonto met ikkan iti kanenna. Ay na, apay a kayatnak a kasango a mangan? Wah, diak man ammo. Ngem kasla limmawag ti lubongko no makitaka. Saanak met a sigud a kastoy. Ay, ania't kayatmo a sawen ngay? Diak maaw-awatan. Uray siak, diak met maawatan ti bagik. No dika makita, nalidayak. Ay, isu nga immayka tapno makitanak, ganern. Dayta ti pudno. Diak ngarud makaidna no dika makita. Us! Ania ngata daytoy? Ipataykon sa met no dika makita. Ay, no! Dika met matay a, ta aglidayak no mapukawka. Kayatmo a sawen, napategak met kenka? Alice, anak, kanayon met diay tumboy idiay puesto a bambantayan ni Johnny. Ay na, Tatang, pagkakatawaanda ngarud. Pagkakatawaan dagiti adda iti bangir a puesto. Addan sa kano relasionda. Ania? Tumboy ken bakla? Naaddaan iti relasion? Kasla imposible ngarud, Tatang. No kitkitaem ni Charo, kasla ngamin pudno a lalaki. Siga pay a magna, ket babai met. Ket ni met insan Johnny, dinan kayat ti nagan a Johnny. Daisy kano. Kasla babai met nga aggunggunay. Ay, diak man ammo no anian ti mapaspasamak kadagidiay a dua. Ania ngata ti pagbanagan ti relasionda? Panagkitak, ket naragsakda a dua. Kanayon pay a mapan ikkan ni Charo iti makan ni Johnny. No adda met lalaki a mangaramid kaniak iti kasdiay, sigurado, ma-in-love-ak met. Innak pay idiay palengke. Adu manen ti itulodko a natnateng. Ay, umayka ditoy no aldaw a. Saankan a dumagas a gumatang iti makan. Ta siakon ti mapan gumatang. Ipa-take out-kon. Nakaorderakon. Dagasekto laengen inton umayak no aldaw. Ay, kasta kadi? Urayenkanto laengen ngarud a. Saanakon a rummuar, sweetheart. Okay, sweetheart. Innak ngaruden. Ingat, sweetheart. Asino diay lalaki a pimmanaw? Ta adda pay pa-sweetheart, sweetheart-yo. Ay na, babai daydiay, nanang. Ania a babai, ket lalaki met diay nakitak. Ala? Ay, saanka nga agar-aramid iti pagpungtotan manen ni tatangmo. Ay, basol dayta, anakko. Ay, ket no babai ni Charo, tomboy. Ania? Nakirelasionka iti maysa a tomboy? Limpio kadi ti panunotmo, anakko? Apay iparityo? Isu ti nakitak a nasayaat a tao. Dinakto pay inikkan iti sakit ti nakem. Nagdungngo kaya? Panagkunam kadi, ket adda napudno kenka iti kasta a kasasaadmo? Ni ngarud, Charo. Isu ti nakariknak iti kastoy. Ket dinawatannaka kadin iti kuarta? Wes! Isu ketdi pay a ti gumatgatang iti kanenmi ditoy puesto. Ditoy Gown for Rent. Kunam a nangted manen ni Johnny iti pagtangdan iti agarado. Apay a nalidayka? Ay, diak ammo no umno nga ibagak kenka daytoy wenno saan. Ania dayta? Ibagam a, tapno ammok met no aniaman dayta. Addan kaayan-ayat ni Johnny. Ania? Adda kadi met sa nalimpio ti utekna a nangpatol idiay bakla nga anakmo? Ay, dayta ngarud ti saanko nga ammo no kasano nga ibagak. Ay, Apo aya. Apay nga agkarasennaayka? Ania kadi ti parikut? Ay, maysa a tomboy ti karelasionna. Ania? Ay, agpada a kurang ti panunot dagita a dua. Inton aganakda, panay kurang-kurang ti panunotto dagiti annakda. Ay na, diak matukod a panunoten no kasano dayta a klase ti relasion. Imbag ta nagkitata ditoy sango ti store, Jose. Apay kadi, Manong, adda kadi ibagam? Ania ti naammoak a binaybay-anyo a nakirelasion ti kaanakam iti tomboy? Manong, saanmi a tengngel amin nga oras ni Johnny. Adda met panunot ken wayawayana. Ania ket ta tomboy ken bakla nga ag-sweetheart? Ania ngata ti maymayat? Makirelasion iti tomboy wenno padana a lalaki? Saan a dayta ti damagem kaniak. Madi a kitaen nga adda relasion ti bakla ken tomboy. Saan kadi a babai met laeng ti tomboy? Aggunggunay laeng a lalaki. Kasta met ni Johnny. Lalaki, ngem aggunggunay laeng a babai. Ay, sakit ti ulo daydiay a Johnny. Awan lat di napatpatauden. Sinalbag ketdi. Johnny, kaanakan, nagkitakami ken ni tatangmo. Ket dina a namungan ti relasionyo ken ni Charo. Ay na, iparitda manen ti pagragsakak. Awan met ar-aramidek a madi, Uncle. Ania ngata no mangkitaka laengen iti babai a karelasionmo? Ay na, awan sumgar a dutdotko iti babai. Babaiak ngarud. Saan kadi a babai met ni Charo? Ngem isu met ti nagarem kaniak. kayatmo a sawen, isu ti lalaki, ta sika ti babai? Yes! Ay, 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 ay. Baliktad a. Pudno kadi ti damag nga addan tumboy nga asawa ni Junie? Asawa? Ay, awan pay asawa ti anakko. Dayta met ngamin ti agwarwaras a damag. Ay, amangan no sika manen ti nangiwarwaras nga addan asawa ni Junie. Ket no nangngegko a mismo a saritaan da Manong Tomas ken Jose. Ay, saanna pay nga asawa. Karelasion laeng. Naawatam. Ay, ket awan papananna no di kastanto met laeng ti mapasamak. No, isuda ti naituding iti tunggal maysa. Ngem no saan ngay, asawa, kunam kadi pay? Ah? Pagsinaenyo kadi ida? Saanko a masungbatan dayta a saludsodmo. Ala, itedmo ketdin ti gatgatangek. Apay kadi a nalidayka, sweetheart? Na, saanko la ketdi nga ipalubos a pagsinaennata ni tatangko. Ta apay, saanak kadi a maikari kenka? Diak ammo ken ni tatangko. Uray ni nanang ket adda met panagduaduana. Amangan kano no saanka a napudno kaniak. No adda panagduaduada, agkallaysatan tapno maikkat ti panagduaduada. Kasano ngay ti pannakisaritata ken ni tatang? Ibagak ken ni nanang, ta umaykami idiay balayyo, tulagenda ti kasarta. Sige, ta umay ni nanang ditoy. Ibagak ti imbagam. Ngem, ay, amangan no saanda nga anamongan ti panggepta. Uray kastoy ti kasasaadta, aramidenta ti pagrebbenganta iti bangonenta a pamilia. Agpayso dayta. Ti panangaramidta iti pagrebbenganta iti pamiliata ti kapatgan. Adu nga agpayso dita ti lallaki. Ngem dida met aramiden ti pagrebbenganda iti pamiliada. Ammom insan, mapadasakon ti aggaon inton agkallaysakami ken ni Charo. Ha? Mabalin ngata nga aggaon ti bakla nga agkasar? Ania ngay? Siak ti babai? Saan a sika ti babai, insan. Ay? Ni Charo ti babai. Sika ti lalaki. Ay na, siak koma ti aggaon. Ni Charo ti ag-Amerikana. Ha? Ti ammok a, ket saan a mapalubosan ti kasta. Sika ketdin a lalaki ti aggaon? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naaddaan iti relasion da Charo ken Johnny. Saan met nga umannugot ni Tata Tomas, ta ipagarupna a saan a napudno ti tomboy a karelasion ni Johnny. Iti maysa nga aldaw, agsarsarita da Johnny ken Alice. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a sika ti babai, insan. Ni Charo ti babai. Sika ti lalaki. Ay na, siak koma ti aggaon a. Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti ammok ket saan a mapalubosan ti kasta. Sika ketdi a lalaki ti aggaon. Apay nalipatam a siak ti babai? Ni Charo ti lalaki. Apay nga allilawem ta bagim? Kasano koma a sika ti babai a kunam? Sika kadi ti aganak? Ouch! Nagsakit metten dayta nga ibagbagam. Panunotem a naimbag, insan. Uray agpaoperaka ta pasukatam ti kinalalakim babaen iti sex transplant, saanka latta nga aganak. Naawatam? Nagsakit metten. Kayatmo a sawen, awan karbengak nga ag-wedding gown? Saan a mabalin nga allilawen ni Apo Dios. Lalakika, kunak manen. Babai ti rumbeng nga ag-wedding gown. Apay a nalidayka, sweetheart? Saan kano a mapalubosan ti kas kaniak nga ag-wedding gown inton agkallaysata? O sino ngarud ngay ti ag-wedding gown? Siak kadi? Wen kano! Tapno matuloy kano ti kallaysa. Sika ti ag-wedding gown, ket siak ti ag-Amerikana. Saan kadi a maymayat no sika ti ag-wedding gown? Siak met ti agbado iti kawes ti lalaki. Saan kano ngarud a mabalin? Kinaawan respeto kano iti Dios ti kasta. Ania ngay ngarud ti aramidenta? Saanta kadin nga agkallaysa? Ay, masiguradok a saan a kayat ni Tatang a dita agkallaysa. Kasano ngarud itan? No mabalin, diak met kayat a siak ti ag-wedding gown. Nanang, kayatko a maammuam. Bakla ti kaayan-ayatko. Ania? Apay a bakla pay ti napilim nga inayat, anak? Isu met ngarud ti nakariknaak iti ayat, Nanang. Ay, unayen ngay, anakko. Maysaka a tomboy. Idinto ta bakla met ti kaayan-ayatmo. Kasano itan? Planomi ngarud ti agkallaysa. Ngem saan kano met a mabalin nga isu ti ag-wedding gown. Masapul a siak kano ti ag-wedding gown. Siempre, ta simbaan ti pagkasaranyo. Ay, kinaawan respeto no lalaki ket ti ag-gown ditan. Kasano ngaruden ngay, Nanang? Kuna ni Daisy a saan kano a kayat ni Tatangna no saankami nga agkallaysa iti simbaan. Agkallaysakayo, ket surotenyo ti maiparbeng. Madamagko man, Manang. Kasano ngay ti anakmo ken ti sweetheart-na? Sweetheart-na latta, a. Amangan no inton madamdama, adda manen iwarasmo a damag a saan a rumbeng. Sika tay kunada a dagdagbawas ket. Apay koma a dagdagbawas a kunam met? Ay, saan ketdin? No adda mangngegmo, imaritesmo a dagus. No saan a manayonan, mabawasan ti damag nga iwarasmo. Ay, saan met, a. Diay sumaruno a mangistoria a ti mangnayon wenno mangbawas, saan ket a siak. Ay, dika man. Ket no sika ti reyna dagiti tsismosa, no koma mabalud ti tsismosa, sikan ti kaunaan a mabalud. Ngem no adda siguro tangdan, baknangakon. Ania a baknang? No maibus koma ti sao ti tao, sika ti umuna a maibusan iti sao. Imbag ta nasabatka manen, kasanon dagiti dua a kurang ti panunotna? Asino a kurang ti panunotna, Manong? Dagidiay saan a normal a tattao ti kayatko a sawen. Da kadi Charo ken Daisy? Ania a Daisy? Johnny, wenno Disyo, ta isu. Addan sa met planoda nga umay makisarita kenka, Manong. Planodan sa met ti agkasar. Ania? Agkasar dagiti dua? Awan dakesna. Lalaki ken babaida. O, ti dakes, ket no agpada a lalaki wenno agpada a babai. Ha! Diak ammo kadakuada. Mangamongda. Makita no ania ti ibunga ti aramidda. Johnny, nagsabatkami ken ni tatangmo idiay dalan. Saan kadi a makapungtot? Imbagak ti planoyo nga agkallaysakayo. Ket kunana a makaammokayo kano. Sanguenna ngata dagiti umay makisarita? Siguro. Mabain met siguro iti sabali a tao. Ay na, amangan no igarawna manen ti kinaungetna ket pagsasawanna dagiti umay makisarita, Uncle. Ay, saan met siguro. Ket ibalakadko a saanka laengen a kumuyog kadagiti mapan makisarita. Asino ngay kadakuada ti mapan idiay balay? Siakton a. Tapno saan manen nga agunget ti amam no makitanaka. Nanang, mapanko ibaga kada Uliteg, ta mapanda makisarita kadagiti dadakkel ni Daisy. Kaano ti planom nga ipapanda? Saanak kadi a kumuyog kadakuada? Amangan ngamin no agmadinto manen ti riknam no mapanka idiay lugarda. Adda kano ngamin pagnaen, Nanang. Kasta kadi. Ay, kastoyto met ti kasasaadko. Nalakaak a mabannog. Isu a saankayon a kumuyog a mapan. Da Uliteg laengen ti mapan. Ikararagko a nasayaat koma ti masakbayan ti bangonenyo a pamilia, anakko. Mangnamnamaka, Nanang. Agpadakami ken ni Daisy a nasingpet. Napudnokami iti tunggal maysa. Nasayaat ti maysa a relasion no napudno ken agtalekkayo iti tunggal maysa. Nasao kaniak ni Jose nga adda kano umay makisarita ditoy balay. Makisarita? Maipapan iti ania ti pagsasaritaan? Maipapan kadagiti agpada a kurang ti panunotna. Ay, apay kadi a nadagsen ti daram iti anakta? Awan met ti inaramidna kenka a madi. Mangibabain ngarud. Apay koma nga ibainmo ti anakmo? Imbes a sika ti mangandingay no kasdiay nga irurumenda. Ngem, saan met. Basta, saanko nga ayunan ti kasdiay a galad ti tao. Nagmadi a kitaen. Ania kadi ti piliem kadagitoy a gown, sweetheart? Diak ammo, sweetheart. Ta saanko a linia dayta. Sikan a ti agpili. Ay na, no siak koma ti mangisuot a ket daytoy. Agpadata met a saan a nalukmeg. Mayat koma daytoy, oh. Ala, gapu ta pilim, ken tapno laeng makapagkasarta, anusak nga isuot. Anusak metten a ti agkawes iti kawes ti lalaki. Wen a, uray ta apagbiit laeng met nga isuotta. Nagsayangto met. Apay ngamin a saan a mabalin nga aggawnak? Uray ta kanayonkanto a paggawnen no agasawatanto. Ay na, magagananakon iti pannakadanon ti kallaysata. Uray siak met a. Ngem mapan pay makisarita a dagiti kakabagiak kadagiti dadakkelmo, sweetheart. No umayda makisarita kadata, saan koma a ti la kidkiddawem. Ania koma ngay ti kiddawek? No la ket agkallaysada, umanayen. Ay, kunak no dumawatka pay iti nagubbaan, ken no ania pay dita. Apay koma ngay ket lalaki ngarud ni Johnny? Diay ketdi tomboy koma ti agkiddaw. Ngem gapu ta imbilangna a lalaki ti bagina, isun ti makaammo. Ay, wen gayam. Lalaki gayam diay anakta. Ngem tomboy ti mangasawa. Isu a saanak a dumawat iti aniaman. Adda pay laeng met delikadesak a. Nasayaat met. Kababain ngamin. No masurot ti husto, lalaki ti anakta. Ket isu koma ti mapan makisarita iti nababayan. Ngem saan met, ta ipagarup diay tomboy nga isu ti lalaki. Isu a bay-am a. Ay, ania daytoyen a mapaspasamak? Mamatikan a saan a normal ti mapaspasamak gapu iti aramid daydiay saan a normal? Ay na, Tomas, diak kayat a mangngegan dayta sangkaibagam a saan a normal ti anakta. Insan, dayta kadi ti kunam a kursunadam a gown? Yes, insan. Saan kadi a nagpintas? Ay na, napintas amin a gown ditoy. Depende lang iti kayat ti mangisuot. Sabagay. Saan nga agpapada ti kayat ti tunggal maysa. Apay ngarud a nalidayka? Gapu kadi ta saan a mabalin a sika ti aggown? Sinabi mo pa. Nagsakit kaya ti nakemko. Apay ngamin dayta a pagalagadan? Saankan nga agreklamo. Dayta met ngamin ti rumbeng. Sagrado ti kallaysa. Isu a rumbeng laeng a masurot ken maaramid ti husto. Pilitek nga awatenen a. Sapay koma a, ta maawatam ti kayatko nga ipakaawat kenka. Malidayan kadi manen ti kasinsinmo gapu iti gown? Wen ngarud, Tatang. Apay, adda lalaki a sumrek iti simbaan a nakagown? Ay, maysa met daydiay a Charo. Dina ket kayaten ti aggown. Ay, kasano ngatan no agasawada? Ne, ania a kasano ti kayatmo a sawen? No addanton anakda, asino ti awagan ti ubing iti mami ken daddy? Ay, no asino kadakuada ti aganak, isu ti mami. Ket imposible met a ni insan ti aganak. Ay, mayat daytoy a padaanan a. No anianto ti isuroda kadagiti annakda. Ay, natulagen ti kasarda. Anianto ngata ti masakbayan ti bakla nga anakta? Ammo pay, makitanto a. Ipapilitna a babae. Ta sinukatanna payen iti Daisy ti Johnny a naganna. Ipilit met ni Charo a lalaki. Ay, makita no ania ti mapasamak. Nadamagmo kadin no sadino ti resepsion ti kallaysada? Diak pay dinamag. Ngem idiay siguro ili, ta idiay met ti ayan ti trabahoda nga agpadpada. Ay, saan a kayat ni June ti agtalon. Sadut ngamin ti sinalbag. Ay, dina kabaelan ti agarado. Nadagsen kano. Wen a, ta ipilitna a babai kano. Ngem nalaing met a dumiskarte no kuarta ti pagsasaritaan. Adda payen urnongna. Umadanin ti kallaysam, anakko. Ay, agmaymaysaak kadin ditoy balay. Saan a mabalin a panawanka, nanang. Manayonanta ketdi a, ta agyan ditoy balay ni Daisy. Kayatna kadi ti agnaed ditoy? Wen a, nanang, nasingpet ni Daisy. Nasayaat ngarud no kasta. Kunak no sika ti mapan idiay balayda. Adayo idiay away, nanang. Kasano ngay ti trabahok? Awan ti palengke idiay a pagkumboyak. No koma adda sabali a trabahom a kunak, anakko. Nanang, alisto a pagkuartaan ti agiduron iti kariton. Uray tagtagibassiten ti dadduma. Dida ammo a dakkel ti sapul ti kargador iti natnateng. Kitaem ni Charo. Nakagown, ngem inton magna, kasla lalaki a magmagna. Dina bagay ti aggown. Ay, awan lat dimo madmadlaw. Simbaan la ngaruden ti ayanmo. Ni met Johnny, no magna, agkinnikinni. Ay, nagmadi a kitaen. Saan man a ti la madmadlawmo. Kasar ti anakta daytoy. Ay, ala man laengen. Agdalikepkepak lattan. Ngem inton magna iti tengnga ni Charo a mapan idiay altar, siga a magmagna. Ha! Nakapilko ti sikona a nagaatiddog ti addangna. Ay, agtalnakan. Umayen ti mangkasar kadakuada. Mangrugin ti seremonia ti kasar. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natulagen ti kallaysa da Johnny ken Charo, ngem agpada a malidayan dagiti dua, ta tinamnamaenda a pagbado ket saan a mabalin nga isuotda. Sakbay a mangrugi ti seremonia iti simbaan, adda nadlaw ni Tata Tomas. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ala man laengen, agtalikepkepak lattan. Ngem inton magna iti tengnga ni Charo a mapan idiay altar, siga a magmagna. Nakapilko ti sikona a nagaatiddog ti addangna. Ay na, agtalnakan, ta umayen ti mangkasar kadakuada. Mangrugin ti seremonia ti kasar. Addan iti sango ni Johnny. Ur-urayenna ni Charo a magna iti tengnga a mapan mangdanon kenkuana idiay sango. Kasla saan a nobia ti magmagna, oh. Apurado a kasla adda ab-abutenna. Ay, agtalnaka kunak. Uneg ti simbaan ti ayantayo. Ay, disiplinaam man ta ngiwatmo. Wen kadi, agtalnakon. Ay na, pakawanennak, Apo. Nalpas met laengen ti kallaysa. Ket kasanon, manang? Addan manugangyo? Ay, wen a, adingko. Sapay koma ta naragsakto ti bangonenda a pamilia. Masiguradok, manang. Am-ammok dagiti dua. Agpadada a nasingpet. Ken maysa, nagaget ni Charo. Ay, asino ngay ngarud ti makuna nga ulo ti pamilia kadakuada? Ay, dayta itan ti saantayo nga ammo. Adda kadakuada daytan, a? Ay, addan asawa ti anakko. Ay, diak ninamnama a mangasawa met laeng. Saantayo met a mabalin a paritan ti pagragsakan ti anaktayo. Dayta ngarud ket, ta madlawko met a naragsak ti anakko. Manipud nagkallaysa ti anakta a ni Johnny, kasla kanayon a maikulkulengka. Ay, diak man ammo. Ngem idi laeng a nakitak a naragsak ti rupana. Ay, nadlawmo met gayam dayta. Ta idi adda ditoy balay, diak pay nakita daydiay a kinaraniag ti rupana. Ti saludsod, mataginayon ngata daydiay a ragsak? Ay ket, adda kadakuada dayta, a. No ammoda nga aramiden ti pagrebbenganda iti tunggal maysa. Adu dagiti bambanag a sumken iti panunotko. Kas koma iti ania? Saan ngata nga agbaliw ti amin no maaddaandan iti anak? Kitaentayo, a, no anianto ti mapasamak no addanton anakda. Naragsakka kadi, sweetheart? Ay, unay-unay, sweetheart. Diak pay nakarikna iti kastoy idi awanka pay iti biagko. Kastaak met. Sapay koma ta awan parikut a sumangbay iti panagdennata. Adda met la kadata dayta, sweetheart. Gayam, mapanka kadi pay idiay puesto ni kasinsinmo? Wenno agyanka laengen ditoy balay? Ay na, sayang ti sapulko no agyanak ditoy balay. Ala, adda kenka dayta. Ngem no siak, masapul nga agkargadorak latta idiay palengke. Dakkel aya ti sapulmo idiay palengke, sweetheart? No alistoka la ketdi nga agdiskarga ken agitulod iti agduduma a puesto, adda pay atiwna dita a makitangtangdan iti inaldaw a. Nagmayat met ti naangay a kallaysa ti anakmo, manang. Para kaniak, ubing pay ni Johnny a nakiasawa wenno nangasawa. Apay nga ubing a kunam? Ken no laklakayanan? Ay, ania itayen? Laklakayan wenno bakbaketan? Ta kayatmo ditan. Ala, lakuannakon iti sabon, ta innak man aglaba. Ay, madamagko man gayam. Asino ngay ti aglaba ken agluto kadakuada? Ni ngata Johnny wenno ni Charo? Ay, saanko nga ammo. Ta diak met dinamdamag dayta kadakuada. Idi nagyanda iti apagbiit idiay balayyo, asino ngay ti aggunggunay a kas babai kadakuada? Agtintinnulongda met a kanayon. Amangan no ita a damo laeng, ngem inton agangay agpinnatudondan. Ay, ket addan kadakuada dayta, a. Makaammoda metten. Nagsapaka metten a bimmangon, sweetheart? Masapa ngamin nga adda umay a truck. No awanak pay idiay, adda makauna a sabali. Sayang ti maidiskarga a natnateng. Ay na, itimplangka pay iti kapem. Adda pay danum idiay termos. Nagmayat met gayam ti adda asawana. Adda paratimpla iti kape. Wen, alangan met a mapanka nga awan karga ti tianmo. Ala man ngarud, sweetheart. Tapno saanakon a mapan idiay pagkapian idiay tiendaan. Ay wen, adda tinapay idiay nga ikapem. Ay, wen gayam. Mapanka kadi no aldaw idiay puesto ti gowns for rent? Wen a, isu pay met ti masapulak. Panawankayo pay ditoy, nanang, a. Innak idiay puesto, a. Saan a bale ta nagdalusakon ditoy balay. Apay a nagdaluska pay laeng? Ket addakaak met a mabatbati ditoy balay nga agdalus. Awan met lat ar-aramidek itay. Insamirakon a ti nagdalus. Idi dakami laeng ken ni Charo, masapa a rummuar. Siak metten ti agdalus ditoy balay. Ita ta addaak ditoy, nanang, siakon ti agdalus, sakbay a sumrekak. Agpayso ti imbaga ni Charo a nasingpetka. Ay na, nasingsingpetak pay a no nakaturogak. Mangrabakka man a kunakon. Ay, innakon, nanang, a. Malemto no sumangpetkami ken ni Charo. Saanyo a liplipatan ti agtumar iti agasyo. Kumusta ngay ti adda asawana, insan? Ay, nagmayat a. Isu a makiasawaka metten tapno adda katulongam iti amin a banag. Ay, umayto manen ditoy ni Charo. Ket, kasanon ngay ti kasasaadyo, insan? Kayatko a maammuan. Ah? Ania ti kayatmo a sawen? Sika kadi ti daddy, ket ni Charo ti mommy? Hey, awan ti mabaliwan. Siak ti babai, ni Charo ti lalaki. Ania? Kayatmo a sawen, sika latta ti kasla babai? Yes! Babai a kaniak. Ngem isu ti babai. Idinto ta sika ket lalaki. Ay, basta isu ti lalaki, siak ti babai. Ay, talaga a binaliktadyo ti kinapudno. Ay na, isu ngarud ti riknami. Awan maaramidanmi a. Isu ti pakaragsakanmi. Adu met dayta insangpetmo. Nangalami ti inggatangmo. Ay, impilit ni Johnny nga inted. Saan kunak ket ginatangnan. Imbag la a para kadata kano. Ay, kanayon met a mangted daydiay nga anakta. Dagiti kakabsatna ket saan met. Dayta ngarud ket, no asino pay ti ibagbagam nga abnormal, isu met ti mangtaliaw kadata, ita ta baket ken lakaytan. No makaudongka, ibagam ta umayda met pumasiar ditoy balay. Ha? Sige. Ibagakto no makaudongak manen, lakay. Nakaamirisak idi nakitak ti napalalo a ragsakna idi nagkallaysada. Uray kargador diay manugangta, dakkel met gayam ti sapulna. Sayang no adda sumangpet a truck ita a bigat. Apay a sayang a kunam? Kayatko ti mapan agkargador. Ngem, maulawak met. Agduldul-okak pay no bumangonak. Ah! Apayen ngay? Aggurigorka aya? Ay, dapadapenka man. Saanak met a malammin. Basta agkapsutak ken maulawak a bumangon. Ay na, saanka met a nabara. Apay ngay a kasta ti marikriknam? Oh, diak man ammo. Ita laeng a mariknak daytoy. Ay, inta man kita iti taksi. Mapanta idiay ospital. Amangan no ania daytan. Ania kadi ti napasamak? Ipanko idiay ospital ni Charo, nanang. Maulaw kano. Agdul-ok no bumangon. Ay na, amangan no ania daydiayen. Ay, apayen? Ay. Ita man pay. Ay, saan ngata a bannogna? Ta masapsapa ngamin a mapan idiay palengke. Ala, inka ngarud ipakita iti doktor. Sige, nanang, a. Innak kita iti taksi. Ania ti imbaga ti doktor, anak? Ipanko kano daytoy isbona idiay laboratory, nanang. Ma-laboratory test kano. Kasta kadi. Sige, innakon. Ay. Charo, ania ngamin aya ti marikriknam? Maulaw ken agdul-okak ngarud, nanang. Ala, innak pay gumatang iti gatas dita ruar ta uminumka pay. Diak kayat ti gatas, nanang. Ania? Saan kadi a sigud a kaykayatmo ti gatas? Diak kayaten. No adda makitam dita a naalsem, isu man ketdi ti alaem, nanang. Ania? Naalsem kunam? Ay, maymaysa ti kayat a sawen ti panagulaw ken panagdul-okmo. Ania koma ngay, nanang? No diak agbiddut, agiinawkan, anakko. Awan met ni Junie ket aldawen. Ne, ita man pay. Immawag itay, Tatang. Impanna kano ni Charo iti doktor. Apay, agsakit kadi ni Charo? Apay nga impanna iti doktor? Maammoantayonto no umay ni Junie. Ne, apay ngatan? Ita laeng man a madamagko a mapan iti doktor ni Charo. Kanayon met ditoy. Diak pay nakita a naglangan iti nabayag ditoy tiendaan. Kasla kastan sa nga agpayso. Saan a managlangan. Kasla saan a nagsaksakit diay tao. Ita la nga agpayso a. Apay ngata? Adda met idi kalman. Nakitak a nagitulod iti nateng. Agudongkan sa met, manang. Kanayon sa met ti udongmo ita, a. Adda nangibaonan ni Tomas kaniak. Adda mapanko gatangen a kasapulanna iti talon. Inka kadi dumawat ken ni Junie? Damagko a pasaray ikkannaka iti paggatangyo iti kasapulanyo iti kusina. Ne, uray kadi dagita ket madamagmo. Ay, napigpigsaka pay ngem radar. Ay, saan laeng a radar wenno antena ti adda kaniak. Adda pay wifi ko, a. Ay, bilibak a talaga iti kinalaingmo nga agtsismis. Super tsismosaka a talaga. Ay, kunak no superstar itayan. Sige, panawankan. Amangan no awanen ti maluganak. Ania kadi dayta iggemmo? Ti resulta ti laboratory. Ipanko iti doktor. Apay a nalidayka? Masikog kano ni Charo. Ay, ikunakon ket. Ay, ngem, apay ngay ngarud a nalidayka ket addanto anakyo? Siak koma a ti rumbeng nga agsikog. Ania ti kunam? Ay, ipankon iti doktor daytoy resulta. Ta resetaanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agyamanak, Diosko, ta awan sakit ti anakko. Masikog gayam, isu nga agulaw. Ay, addanton apoko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan kadi a siak koma ti rumbeng nga agsikog? Ania ti kunam? Ay, sige, ipankon ti resulta iti doktor. Ta resetaanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay. Ay, agyamanak, Diosko, ta awan sakit ti anakko. Masikog met gayam isu nga agulaw. Ay, addanton apokok. Nanang, ania ngay ti kuna ni Daisy? Kua, impanna ti resulta ti laboratory. Ipanna iti doktormo. Anak, masikogka kanon. Ania? Kasano nga agsikogak ket lalakiak, Nanang? Ay, saanmo ita a maipilit a lalakika. Ta addan ebidensia a babaika. Masikogkan, anakko. Intayon, dumagasak pay iti butika ta gumatangak iti vitamins mo. Nalpas kadin, sweetheart? Mabalinen ti agawid? Wen, sweetheart. Ay, pinagdanagnak itay. Kunak no addan sabali a sakitmo, nga masikogka met gayam. Sorry, sweetheart. Maawatak ti riknam. Agsaritata idiay balay, wen? Itulodka idiay balay. Masapul nga aginanaka. Dika agaw-awit iti nadagsen tapno saan a maregreg ti ininawem. No saanak nga agawit iti nadagsen, kasano ti trabahok? Siak ti agtrabaho, a. No saanak la ketdi nga agulaw, mabalin manen ti agkargador. Ay, surotenta kadi ti imbaga ti doktor. Apay a kasta ti langam, insan? Kaska la napukawan iti manuribo. Ditoy nga ipapasko ti sakit ti nakemko. Apay kadi, insan? Apay a nasakit ti nakemmo? Awan met gayam sakitna, insan. Ha? Apay ngarud nga agsangitka? Ay! No awan met gayam sakitna. Masikog gayam. Apay ngay a saan a siak ti nagsikog? Ania? Masikog ni Charo? Dika man agkatakatawa, ta nagsakit ti nakemko. Insan, ti kayatmo a mapasamak ket imposible. Kasano koma a sika ti agsikog, ket saanka met ngarud a babai? Lalakika, insan. Dayta ngarud ti nagsakit. Ipapilitko a babaiak. Ngem ania nga ita? Saan met gayam a naan-anay ti kinababaik. Ay, kumusta ngay ti riknam? Agulawka pay? Wen ngarud, adda pay la panagulawko. Nangruna iti bigbigat. Ay, wen gayam, gumatangkanto man iti manggak. Agurayka ta adda ginatangko, innak ukisan. Ala man ngarud, sweetheart. Isu ti kayatko a kanen. Madi ti angotko kadagiti dadduma a makan. Diak kayat ti angotda. Uy, nagrigat gayam ti aginaw. Kaasi met gayam ti agbalin nga ina. Siak kadin ti ina? Saan kadi a siak koma ti ama? Ay, dayta met ti adda iti panunotko. Ta siak koma ti ina. Ngem, adda aya ti ina a saan met nga agsikog? Ay, agpayso ti naibaga ni Nanang. Saanko a mailibak ti kinababaik. Ti importante, aramidenta ti pagrebbenganta iti pamiliata. Uray ania ti kasasaadta. Masikogen ni Charo. Addanton apokota iti mabiit. Diay mangipapilit a lalaki, isu ti nagsikog. Diay met mangipapilit a babai, saan met ngarud nga isu ti agsikog. Wen a, Ta saan a mabaliwan ti tao ti panangparsua ti Apo kenkuana. Ti babai ket para iti lalaki. Kasta met ti lalaki, para met iti babai. Isu a biddut ti aramid ti dadduma a babaida, ngem mangikabbalayda ketdin iti padada a babai. Kasta met ti lalaki a mangikabbalay iti padana a lalaki. Isu nga iti uray kaanoman, saan nga agbalin a pamilia, ta saanda a maparaburan iti anak. Pudno ta kunam, iti pamilia, adda pagrebbengan ti tunggal maysa. Saan nga agtipon laeng tapno agragsak. Saan a kasta ti bilin ti Apo. Oy, apay nga agrubrubbuatka ngay, Charo, a? Papanam? Saanakon nga agulaw. Mapanakon idiay palengke. Ay, no! Nakakitaka met aya ti masikog a kargador? Alangan nga agtugtugawak ditoy balay nga agmalmalem. Amangan no adda mapasamak iti anakta. Ay na, mangkitata laengen iti puestom. Aglakoka iti natnateng. Narigat no ituloymo ti kinakargadormo. Puesto kunam. Mayat sa nga agpayso, a. Mayat, eh. Bagay ti maysa nga ina nga aglako, ngem ti agkargador. Nangruna no nagdakkel ti tianmo. Nalaing a talaga ti asawak. Apay a diak napanunot ti naglako idi? Diak ngamin kayat a maisagmakkayo nga agina. Saanak a nagkammali a nangpili kenka a nagbalin nga asawak. Masikog met gayam kano diay manugangmo, Manong. Ket dakes kadi? Saan met a tinaktakaw ti sikogna, a? Makasikog met gayam ti bakla. No umuna ta tumboy ti sinikoganna. Imbag bassiten diay bakla, ta nakaputot. Ngem ni lakaymo ngay? Mano a tawenyon nga agdandanna. Ngem dinaka pay la masikogan. Ay, kua. Ay, diak man ammo. Oy, sakbay nga agdillawka, kitaem pay ta bagim. Lupeskan sa met. Wenno, ni lakaymo ti inutil, a. Adda kadi gatangem, Manong? Immayak aya no awan gatangek? Alangan met nga umayak laeng makimarites. Nay, apay a nakaruppangetka? Saan kadi nga inka gimmatang idiay istor ni Diana? Masuronak man idiay a salawasaw. Apay kadi? Apay a kasuronmo? Imbagana ketdi a makasikog kano gayam ti bakla, ket tumboy pay ti sinikoganna. Ay, unayen ni Diana. Ket, ania met ngay ti insungbatmo? O di imbagak nga imbag pay diay bakla ta nakaputot, ngem isuda ngay, mano a tawendan nga agassawa, ngem dida pay naganak. Saan a rumbeng a pinatolam ti kasdiay a klase tao. No dimo ikkan iti pagnakman ti kasdiay a tao, saan a sumardeng iti kalalabidna, mannakibiang, dina kitaen nga umuna ti bagina. Bareng a no mangrikna iti imbagam. Agpayso met ketdi a manon a tawenda a nagassawa, ngem awan pay anakda. Saanko koma nga ibaga ti kasdiay. Ngem manglais metten. Oh, daytoy ti puestota, sweetheart. Aglakota iti natnateng. Asideg nga agpayso iti bagsakan ti natnateng. Mabalinta a gatangen amin a maibagsak. Kalpasanna, ipasata iti nadumaduma a puesto. Imbag ta nakitak daytoy a nakarikkep a puesto. Dinamagko no asino ti akinkukua. Nabayag nga agpayso daytoy a makitkitak a nakarikkep. Mabalin met gayam a pagpuestoan iti natnateng. Nalawa pay. Awan kano ti sigud nga akinkukua, ta adda trabaho dagiti annakna. Abangenta kadi daytoy? Mabalinta met a gatangen kano. Installment. Ay no, nagmayaten. Naglaingka a nakakita ditoy puesto, a. Ay na, dakayo nga agina ti inspirasionko. Isu nga inka gumaak a nagsapul iti puesto. Nay, awan met ditoy ni Junay. Awan met idiay bangir. Awan ditoy, manang. Adda ngamin puestoda iti natnateng iti asideg ti bagsakan. Ha? Adda bukodda a puesto, kunam? Wen, manang. tapno saan nga agkargador ni Charo. Inkagumaan ni Johnny ti nagbirok iti pagpuestoanda. Ay, di pay awanen ti kaduayo ditoy no addan bukodda a puesto a kunam. Saan a bale, manang. Mabalinkami met a mangala iti sabali. Mayat ngamin idiay puestoda, ta ad-adu ti sapulda. Ay, kasta aya. Innak man ngarud pasiaren ida. Ay, umayak man met, manang. Saan a bale, ta awan pay met tao ditoy butik. Addaka met, nanang. Agmanoak. Ay, bendisionannaka ti Dios, anakko. Ay, ne, dakkelen ti tianmo, a. Diakon makaawit iti nateng. Isu nga imbirokannak ni Johnny iti pagpuestoanmi, nanang. Mayat daytoyen a trabahom, a. Tapno mabalin latta nga uray masikogka, mabalinmo ti aglako, ta nalag-an met ti kastoy a trabaho. Ni Johnny ti nakapanunot, nanang. Ket ayanna ngay? Napan nagdamag kadagiti dadduma a puesto no agorderda iti nateng. Imbag man ta napanunotyo ti kastoy a negosio. Diak ninamnama a makapanunot ni Johnny iti kastoy a klase ti negosio, nanang. Diak pay napanunot idi. Nagdaras a dimmur-as ti negosio da insan, ta adu ti sukida. Agpaysunsa met tay kunada a nagsuertianda ti panagsikog ni Charo. Wen sa nga agpayso, tatang. Idi naginaw ni Charo, isu met ti pannakasapul ni Johnny iti puesto iti asideg ti bagsakan iti natnateng. Naparpartak pay diay natnateng a malako, a, ngem dagitoy lakok iti butik. Pagyamananta laengen, ta toy lakom ket saan a madadael a dagus. Ti nateng, nalaka a madadael no saan a malako a dagus. Ngem napartak met a malako ti natnateng, ta kasapulan unay ti tao. Ngem dagiti lako iti butik, no kasapulan laeng, sa umay ti tao nga aggatang. Nasaysayaat met laeng no dumur-as ti kasinsinmo, ta dandanidan maaddaan iti anak. Ay, pakaragsakak no kasta, tatang. Ket sapay la koma, ta agtultuloy a dumur-as ti panagbiag da Johnny. Atiddog met dayta listam. Adu kadi ti nagorder, sweetheart? Ay, nagadu. Impakiak ti orderda, ta umayda laeng. Ipanda kano iti agduduma a puesto, a. Tulonganka nga agimpake tapno mabiit. Ay na, amangan no maapektaran ti sikogmo, a? No agkubbokak ket maipit ta sikogmo, o. Nalabeska met. Saanak met nga agimet iti nadagsen. Ay na, maipit ngarud ta tianmo, a. Kabaelak daytoy. Superman ti asawak, a. Uray maymaysa ti Johnny a no kastoy. Johnny? Saan kadi a Daisy? Masapul nga awatentan ti pasamak. Ha? Siak ti nagsikog, saan kadi, sweetie? Ay, sika ti ina? Ket siak ti ama? Diana, lakuannak manen iti soft drinks ta mawawak. Ay, naggapuka manen idiay ili? Ay, madamagko man. Dakkel kano ti tian ni Charo. Wen, dandani aganak. Kuna ti dadduma a daydiay a sikogna ti nagsuertianda nga agasawa. Nagsuertian? Apay a suerteda a kunam? Ay, ket no baknangdan, nasuerte ti puestoda iti natengan. Kitaem man la ti biag ti tao, ania. Bimmaknang ni bakla a Johnny. Idinto ta kakaasi idi ditoy a makabkabil. Babaen iti panagsalukagda, dimmur-asda. Ket nagrugi dayta idi naginaw ni Charo. Awan ti pagdanagak no aganakka, ta adda met makuna nga urnongtan. Agyamanak iti Apo, ta uray ibagbagada a maysaka a bakla, maaramidmo ti pagrebbengam iti pamiliam. Ti pannakiasawa, napakuyogan iti pagrebbengan. Diak kayat nga agrigattayo ken ti agbalin nga anakta. Adu ti inatiwmo a lallaki. Lalakida, ngem dida ammo nga aramiden ti pagrebbenganda iti pamiliada. Ania't kayatmo a sawen? Adda lallaki nga imbes a para iti pamiliada ti sapulda, pagbabaida wenno pagbisioda. Ay na, diak aramiden dayta, sweetheart. Ti pudno a malalaki, ket aramidenna ti pagrebbenganna iti pamiliana. Ngem no dina maaramid ti pagrebbenganna, isu ti maawagan iti inutil. Ket pagyamanak unay, gapu ta responsableka nga asawa, Johnny. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan iti Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mercy, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nabayagkamin nga agdendenna iti asawak, ngem awan pay anakmi. Agingga a napanunotmi nga agasawa ti agpakita iti doktor." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mercy ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, maikulkulengka manen. Unay daytan a panagsennaaymo? Saan ngamin a mapukaw iti panunotko diay imbaga ti doktor itay. Isu met la gayam a saanta a makabukbukel iti anak. Ay, aniaka la ketdin aya? Saanka a mapukawan iti namnama. Addanto latta. Kumusta ngay ti napananyo idi naminsan ken ni Joseph? Imbaga ti doktor nga adda bassit problema. Isu nga adda tumarenna a vitamins, ken liklikanna kano ti arak ken sigarilio. Ay, isu met la gayam a. Bareng a, no addanto pagnaan dagiti tumtumarenna. Ay, ket bareng ngarud a, anakko. Wen, Tatang. Ket sika ngay, awan kadi ti imbaga ti doktor? Amangan no adda met diperensiam. Awan, Tatang. Ni laeng Joseph ti adda diperensiana. Ngem saanak met ketdi a maupay. Mamatiak a maparaburankaminto met laeng iti anak. Lakay, nakatumarka kadin iti agasmo? Wen, itay pay a. Kunak a, no dika pay la nagtumar. Kitaem a, ta saanmo a maliwayan. Wen, ngem inton maibus dagita, ket awan pay laeng, uray huston. Apay, kasta ka la kana aya? Ania't gunggonana a nagngina nga agas no di met umepekto? Adda aya met umepekto a dagus? Magagaranak ngaruden. Masuronak pay no maminsan kadagiti makasarsaritak. Ta awan la ket damagenda no apay nga awan pay laeng anakta. Wen ngarud, uray dagiti makakitkita kaniak nga am-ammok, awan la ket kasta ti damagenda. Adda pay ketdin dagiti mangisingsingasing nga agamponta kano. Ta bareng addanton anakta. Ngem, kunak a nga urayenta lattan ti ipaay ti Apo. No awan, ay ket, ania ngay ngarud? Awan mabalinta. Lakay! Oh. Lakay! Apay? Ay na, delayed ti binulanko iti 2 weeks. Ha? Amangan no masikogkan, baket? Ay na, Maaddaantanton iti anak. Ay na, sapay la koma. Ala, agrubbuatka. Kuyogenka a mapan iti doktor. Darsem! Kunak la ketdi no addan. Excitedak pay met ngem awan met gayam. Wen ngarud. Talaga siguro nga awan. Saan man. Negatiboka la unay. Basta diakon namnamaen a maaddaanta iti anak. Apay a kasdiay ti langa itay ni Joseph? Dismayado ngamin, Tatang. Ta apay? Imbagak ngamin a delayed ti binulanko. Isu nga imbagana nga agpa-check up kami. Ngem, kaskasdi met nga awan. Ay, excitedka la unay met ngamin a nangibaga. Kinumpirmam koma pay nga immuna a, sakbay nga imbagam idiay tao. Wen koma ngarud, Tatang. Diak met ngamin nalapdan ti riknak, ta permi a magagaranakon. Napanan ngaruden ngay ti asawam? Diak ammo, Tatang. Nagpakada itay a rummuar. Napan siguro iti ayan dagiti kakaduana a driver. Naibus met gayamen dagitoy vitamins a tumtumaren ni Joseph. Apay a saan a gimmatang, ket kanayon met a rummuar? Lakay! Joseph! Ay, awan met gayamen dagiti agasmo. Apay a dika gimmatang idi naudi a rimmuarka? Uray uston. Awan met la ti pagpagnaanna. Sayang laeng ti maigatgatang kadagita. Ania? Wen met. Igatang laengen ti masida, ta maramanan pay. Ala, bay-am. Siakton ti mapan gumatang. Bay-amon kunak met. Agsaysayangka laeng. Innem a bulan a nagtumtumarak. Insardengko pay ti aginum a kas kuna ni doktor. Ngem awan latta met. Isu a bay-am ditan. Awan siguro a talaga. Isu a saankan a mangnamnama, Mercy. Ay, unay metten. Saan a maibus dagitoy agregreg a bulong. Kakarkaraid pay laeng, ngem adda man maisuksukaten. Ay, panagbabaro met manen ti bulongdan. Ngem, ay, ne, apay ngata? Kasla maulawak metten. Ay, madi a talaga. Itugawko man pay biit dita ayan ti papag. Ay, naglukon. Kellaat met lattan a maulawak. Saanak met a mabisin. Ta nanganak met itay. Nay, apayen, Mercy? Nakatugawka met dita. Dimo pay naakop dagita karkaraidam. Kua ngamin, Tatang. Kellaat metten a maulawak. Isu nga intugawko pay laeng. Ay, amangan no anemic-ka metten. Wenno saan, amangan no nangato met ti blood pressure-mo. Wen, saanak a nagbinulan iti napalabas. Ngem, diak pay laeng ipakpakaammo ken ni Joseph. Siguraduek pay nga umuna. Ta amangan no fake pregnancy-nto manen. Ayan gayam diay ginatangko idi a pregnancy test kit? Adda gayam ditoy. Ipadasko pay daytoy. Ta no ania ti resultana, isunton ti panagpa-check up-ko. Yes! Kamaudiananna, addanton putotko. Lalakinto koma ti agbalin nga anakta, tapno junior a dagus. Lakay, uray anianton ti gender ti anakta, ti importante, addanton anakta. Sabagay, Ay na, diak mailadawan ti kinaragsakko ita, baket. Nakarkaro kaniak, a? Ngem apay a dimo imbagbaga ta kinaduaanka koma a nagpakita iti doktor? Pasensiakan, lakay. Amangan ngamin kunak no saan a positive ti resulta. Isu a siniguradok pay nga umuna. Ta diak kayat a masakitanka manen. Ay na! Congratulations, Mars! Kamaudiananna, addanton pammasingked ti panagkumarita. Wen ngarud, Mars. Ay, kunak no talaga a saankamin a maaddaan iti anak. In God's perfect time a kunada ngarud, Mars. Wen, Mars. Isu nga nadam ta bagim, a. Dimo baybay-an tapno nasalun-atto ti agbalin nga anakyo. Wen, talaga a kasta ti aramidek. Ngem ne, dinak paginawan, a. Ta dinto ket siak ti karuprupana. Ay sus, kaasi laeng. Ania? Addakayo met gayam, Mama, Ipag. Pasensiakayon, diak ammo nga umaykayo ita. Napnapanam ngamin aya? Napanak idiay ayan ni Georgia a gayyemko. Aya, nagmalemka idiay? Ha? Sumardengka man dita, Jenny. Damdamagek laeng met, ta masikog la ket ngarud. Ngem sadino pay laeng ti pappapananna? Adda ita. Naisaganakon ti lamisaan. Innak ayabanen da Mama. Ne, awanda met ditoy salas. Napananda ngata? Imposible met a nagawiddan. Ket kunada met nga umianda ditoy. Addada ngata dita ngato? Innak man kitaen. Amangan no addada nga agpayso dita. Ha? Amangan no siak met ti pagsasaritaanda. Masiguradom kadi a putotmo diay in-inawenna? Wen ngarud, Manong, di met kuna ti doktormo a dika makaputot? Amangan no sabali ti nakasikog kenkuana. Ania a sabali nga ibagbaga met dayta nga ipagko? Mama. Isu kadi a kasdiay ti tenor ti saritaanmi itay. Mama, ti agkaputotko ti imetenna. Ta pagat-atapannak. Saan a kasta a klase ti asawak. Ken maysa, imbaga ti doktor a nababa ti bilang ti similiak. Unay met. Kasapulan nga adda dagiti imbagana a vitamins ken supplements a tumarek. Saan nga imbaga a saanak a makaputot. Agyamanak. Kunak no uray ti asawak ket agduadua kaniak. Ay, basta! Agduaduaak a putotmo ti sikogna. Putotko, Mama. Unayen. Masigurado ka dayta. Pagat-atapandak gayam da Mama ken ti ipagko. Kunak man no umian da Mama ken manangmo ditoy. Nagbaliw ti desisionda. Agawidda kano met laeng. Joseph. Oh, apay a kasta ti panangkitam kaniak? Nangngegko dagiti imbagbagada kenka itay. Ha? Ket agyamanak, ta saannak a pagduaduaan. Ania ngamin ti gapuna nga agduaduaak? Siak a mismo ti makapaneknek ken makaam-ammo kenka. Isu nga ammok nga adayo a mapasamak ti ibagbagada. Ay na, Mars! Nagpaspas ti aldaw. Dakkelen dayta tianmo. Mano laengen a bulan, rummuaren ti anakmo. Ay na, siak ti magagaran a mangsaklot iti anakmo. Unay dayta nagagarmo, Mars. Siempre, a. Mano met a tawen nga inur-uraytayo. Sabagay. Ay na. Nan, iggamak man ti tianmo. Ay! Nagkuti ni baby! Kasla ammona. Ay, wen. Napankay kadin nagpa-ultrasound no ania ti gender-na? Wen, ngem impakaunami a saanmi pay a kayat a maammuan ti gender ti anakmi. Ha? Ta apay met? Tapno exciting kano, kuna ni Joseph. Saan aya nga ita ti kabulanam, Mercy? Wen, Tatang, inton October 24 ti due date ko. Ngem, saan a sigurado iti dayta nga aldaw. Ta adda kano iti 2 weeks before wenno 2 weeks after iti dayta a petsa. Ay, ket talaga nga ur-urayem laengen ngarud a. Kas makita ket nababan dayta tianmo. Saan a kas idi napalabas a lawas a nangato pay laeng. Sigurado a dandanin dayta, anak. Wen, Tatang, kasla nakadagdagsen payen iti panagriknak. Marigatanak payen nga agkutkuti. Ay, kasla pay madanaganak. Ta amangan no diak kabaelan ti aganak. Ay, ania metten? Disturbo ti kastoy. Itayak pay la nga agkarasubli ditoy CR. Ay, ha? Adda ispat ti dara iti, ay, sus! Aganakak sa metten. Riingek ti asawak. Lakay! Lakay! Agriingka koma! Apay kadi? Aganakak san! Ha? Adda nakitak nga ispat ti dara iti underwear ko. Ay na, nag-cute toy apok. Nakalunglungpo a maladaga. Karuprupak la unay. Unay met ta kunayo a karuprupayo la unay, Tatang. Siempre, proud lolo daytoy. Ket kaano kayo a rummuar ditoy ospital? Inton bigat pay laeng, Tatang. Alaanda pay ngamin ni baby iti dara para iti newborn screening. Kasta aya? Ket da abalayan ngay, immayda kadin bimmisita? Adda da Mama ken Manang Jenny itay. Immayda la kinita ni baby. Pimmanawda met la a dagus. Ha? Ay, immayda la siguro kinita no kaing-ingas met laeng ni Joseph nga anakda. Nagalas ti kapanunotanda. Dida ket agyaman ta maaddaanda iti apoko. Baybay-anyo latta idan, Tatang. Ti napateg, saan a kasdiay ti kapanunotan ni Joseph nga asawak. Manon a lawas ti napalabas manipud nakaawidtayo ditoy balay. Ngem di man la simmarungkar ni Mama. Naimbag pay ni Daddy, ta adda nga immay, ken nakaragragsak a nangubba iti apona. Saanen a da Mama ti panunotem. Ti ket di anakta ti pangipamaysaam iti panawenmo. Diak la ngamin maliklikan a panunoten, lakay. Masaktanak iti kasdiay a panagat-atapda kaniak. Ulitek nga ibaga, saan nga isuda ti panunotem. Maamirisdanto met laeng a biddut ti pampanunotenda. Makitadanto a karuprupak ti anakta. Dandanin makatawen ti anakmi, ngem saan latta a nagbaliw ti katugangak a babai ken ti ipagko. Ti laengen pagyamyamanak, ket saan a naimpluensiaan ti asawak iti ibagbagada. Toy pagayammo, Mercy. Agyamanak, pagayam Mercy, iti daytoy a pakasaritaam. Ala, agpakumbabaka latta iti katugangam ken iti ipagmo tapno maliklikan ti parikut. Ti napateg, agtultuloy ti ragsakyo nga agassawa. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Mercy tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Rizalin Roman, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, June Rebutazo. Sound effects, Triple R. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Monica, manipud siudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mister Lonely. Inaramidko amin para iti lalaki nga ay-ayatek, ngem saan nga amin a pagayatantayo ket isu ti mapasamak. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Monica ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Ania kadi manen ti kunam a problemam, love? Agyamanak, a. Ta addaka a kanayon a mangan-andingay kaniak no kasta nga adda parikutko, love. Ania ngamin ti parikutmo? Pinagtalawnak ni Tatang idiay balaymi. Ah? Ania ngamin manen ti inaramidmo? Ammom met a saankami nga agkatunosan ken ni Tatang. Nagrigat ti broken family, Monica. Ti lattan maikadua nga asawana ti napateg kenkuana. Awan pategko kenkuana. Saanmo koma ngamin nga inikkan iti rason tapno pagtalawennaka. Saankon a maanusan ni Tatang. Isu a sinungbatakon a. Kasanoka ngarud itan? Sadino ngay ti pagnaedam? Diak ngarud ammo. Makaammo ditan. Ania a makaammo ditan? Sumardengak pay laeng nga agadal. Agbirokak iti trabahok. Sige, kuyogenka pay laeng nga agbirok iti boarding house a pagyanam. Ngem, awan pagdawnko iti boarding house-ko. Sige, siak pay laeng ti makaammo, love. Ay, agyamanak a, love. Agyamanak iti kinaanus ken panangipategmo kaniak. Nalabes met a talaga ti panagayatmo ken ni JR, ania? Talaga a sika ti nagbayad iti boarding house-na? Saanko met a mabalin a baybay-an. Kaasi met. Sabagay, imposible met a lukuennaka pay laeng iti dayta a kinasingpetmo. Uray asino met siguro, Jana, no makitam a kasapulan ti ay-ayatem ti tulong, apay ketdin a saanmo a tulongan? Dayta ti kunada a napudno a panagayat. Agpayso dayta, Jana. Ngem, sapay la koma ngarud a, ta napudno met kenka ni JR. Kasano, nakabirokkan iti trabahom, love? Wen, love. Nasayaat met ngarud no kasta. Awan kadin ti planom a mangituloy iti panagadalmo? Sayang met. Marigatanak la ketdi, Monica. Mano laeng met ti sueldok. Agabangak pay. Sabagay met ketdi a. Aganuska laeng. Saan a bale, no makaturposakto ket makasapulak iti trabahok, tulonganka tapno maituloymo met laeng ti panagadalmo. Sika ti makaammo, love. Kumusta met ti panagadalmo, Monica? Ayos laeng met, Manang. Saysayaatem kadi met laeng ti panagadalmo? Wen, Manang, saankayo a madanagan, ta napasnekak iti panagadalko. Nasayaat met ngarud no kasta. Para met laeng dayta kenka, Monica. Isu nga ikarigatam koma ti makaturpos. Wen, Manang, saanka a madanagan, ta siguraduek a makaturposak a kas kenka. Awan kadi pay boyfriend-mo? Kua, Manang, saanmo pay koma nga ibagbaga kada Papa ken Mama, ha? Kunakto pay ket nga addan kaayan-ayatmo. Please, Manang. Sekretta koma pay laeng. O sige, basta ikarim nga agturposka. Wen, Manang. Promise, makaturposak. Maysa laengen a tawen, aggraduartayon. Wen ngarud, magagaranak metten a makagraduar. Iti kasta, makabirokak iti trabaho. Ditoy kadi met laeng Baguio ti pagbirokam iti trabahom? Siempre, a. Adda ditoy ti lalaki nga ay-ayatek. Ay, wen gayam, ket planom a tulongan iti panagadalna? Inton makasapulka metten iti trabahom? Para met laeng iti masakbayanmi, Jana. Maasianak ken ni JR. Saanna a narikna ti panagayat dagiti dadakkelna. Isu a kayatko, siak ti mangipaay iti dayta a naipaidam kenkuana. Ay, narigat met nga agpayso ti broken family, ania? Isu a nasuerteta latta, gapu ta agpadata a saan a broken family. Nariknata ti panagayat dagiti nagannakta. Ay, no siak, kasla diak kabaelan no awan da papa ken mama iti dennak. Uray siak met a. Diak ammo no ania met ti biagko no saanko a kadua da mama ken papa. Isu a maasianka ken ni JR? Siempre a. Ay-ayatek ngamin ni JR. Congratulations, iha. Kamaudiananna ket nakagraduarka met laengen. Congratulations, iha. Thank you, Mama, Papa. Congratulations, Monica. Thank you, love, ta nakaumayka. Papa, Mama, kayatko nga iyam-ammo kadakayo ti boyfriend ko, ni JR. JR, isu da Mama ken Papa. Naimbag nga orasyo, madam, sir. Kasta met kenka, iho. Adda gayamen kaayan-ayatmo, Monica. Pasensiakayon, Papa, no saanko a naibagbaga kadakayo. Tangay addaka met laengen ditoy, iho. Sumurotkan kadakami idiay balay. Adda maangay a celebration para iti panagturpos ti anakmi. Nakababain sa met, madam. Ania koma ti pagbainam? Sumurotka ketdin. Saannakami koma a paayen. No kasta, saan a nakalpas iti panagadal ni JR? Saan, Papa. Nagtaud iti broken family ni JR. Pinagtalaw ti amana, isu a saannan a naituloy ti nagadal. Ket ti inana? Manipud kano simmurot iti lalakina, awanen damagna iti inana, Mama. Nagkas-ang metten ti kabibiag ti kaayan-ayatmo. Isu ngarud a maasianak kenkuana, Papa, Mama. Saankayo kadi nga agunget no kas ken ni JR ti napilik? Adda kenka nga agpili no asino ti lalaki a pakirelasionam. Tapno saandakaminto a babalawen iti kamaudianan. Ngem kitaem koma, iha, ta saannakanto a lukuen laeng daydiay a lalaki. Ammona met ti rigat ti broken family, Mama. Isu a patiek a saannanto nga aramiden dayta kadagiti agbalin nga annakmi. No kasta, nakabirokka a dagus iti trabahom? Wen, iti hotel a nag-OJT-ak met laeng idi ti pagtrabahoak. Nasayaat met ngarud no kasta. Agurnongak laeng. Kalpasanna, sika met ti agadal. Kasla napukawen ti ganasko nga agadal, Monica. Adda metten trabahok. Isu nga agurnongta laengen para iti masakbayanta. Ngem sayang met ti narugiam, JR. Saannak koma napilitan nga agadal. Patiek a saankonto met laeng a mayulo. Sayang laeng ti busbusem. O, sige ngarud, sika ti makaammo. Saankan a pilitan no saanmo a kayat. Kumustakayo ken ni JR? Ayoskami laeng met, Papa. Kayatko a sawen no ania ti planoyo. Awan kadi planoyo nga agkasar? Kua, Papa, saanmi pay met a napagsaritaan dayta. Planomi ngamin a no makaturposak, ituloyna koma ti agadal. Ngem nagbaliw met ti desisionna. Agurnongkami laeng kanon para iti masakbayanmi. Ngem maymayat latta no makaadal koma met. Saanna kanon a mayulo ti agadal, Papa. Isu a saankon a pinilit. Ala, makaammokayo. Agurnongkayo para iti masakbayanyo. Ken planuenyon ti panagkasaryo, wen? Rabiin, saankan nga agawid idiay balayyo. Ditoykan a maturog. Agunget la ketdi da Papa ken Mama no saanak nga agawid. Ipakaawatmo a narabiiankan, ken masapaka inton bigat. Ken awan met pagsukatak. Pabulodanka iti t-shirt ko. Awagak pay da Mama ken Papa. Agpakadaak kadakuada. Ngem diak ibaga a ditoy ti pagturogak. Ibagak a maturogak iti balay da Jana. O sige, sika ti makaammo, love. Ania ti kunam? Masikogka? Nailaw-ankami ken ni JR. Ammo kadin da papa ken mama? Saan pay, manang. Ket ania ngay ti plano? Ibagak kada papa ken mama. Panagkunam kadi ket agungetda? Ay, makaammo ditan, a. Sabagay, nalpaska metten iti panagadalmo. Adda metten trabahom iti maysa a hotel. Isu a patiek a saandaka nga ungtan. Apay a dayta ti inun-unayo, imbes koma a ti panagkasaryo? Agkasarkami met laeng, Papa. Apaman a makaurnongkami. Marigatankayo nga agurnong no agab-abang met ni JR. Ta ngay masikogka. Ayabam ditoy balay. Iti kasta, daraskayo a makaurnong. Ah? Umannugotkayo, Papa? Apay ketdin a saan? Agpadakayo met a baro ken balasang. Isu nga awan ngarud ti lapped iti relasionyo. Ala ngarud, Papa. Kasaok ni JR. Ania? Idiayak balayyon nga agnaed? Apay, saanmo kadi a kayat? Kua, nakababain sa met. Saan a nakababain, ta adda met pammalubos ni Papa. Imbag pay kenka, ta nakasingsingpet ni Papam. Ket agbalinto metten a papam. Mapadasamto metten ti maaddaan iti nasingpet a papa. Ala ngarud, idiayakon balayyo nga agnaed. Ita ta nakaanakkan, ania ti planom, iha? Ni JR pay laeng ti agtrabaho, Mama. Awirek pay ti anakko. Rumbeng laeng tapno maawirmo a naimbag ti anakmo. Wen, Mama, napagtungtonganmin ken ni JR dayta a banag. No kasta, nakabirokka iti sabali a trabahom? Wen, hotel met laeng ti pagtrabahoak. Ngem nangatngato bassit ti sueldo. Nasayaat met ngarud. Nangruna ket sumardengakon nga agtrabaho. Panagkunak, saan pay nga ita a tawen ti panagkasarta? Saanta met nga agdardaras. Ti napateg, addakan ditoy balay. Agasawatan, JR. Kasar laengen ti kurang kadata. Ita ta addan maysa a tawen ti anakmi. Apay ngata a masansan metten a saan nga agawid ni JR? Nasursurona payen ti aginum. Diosko, apay ngata a nagbaliw metten ni JR? Makadkadlawen da papa ken mama. Diak pay ammo ti irasrasonko no kasdiay a saan nga agawid. Diak kayat nga agsakit ti nakemda ken ni JR. Isu a no mabalin, diak kayat a maammoanda ti masansan a saanna a panagawid. Agyamanak ta sinungbatam ti awagko, JR. Sadino kadi ti ayanmo? Agawidka koma metten. Masakit ni baby, ket kaduaannak koma a mangipa-check up. Kabaelamon dayta. Sika lattan ti mapan mangipa-check up. Adda kadi parikut, JR? Apay a nagbalbaliwka metten? Ibagakon kenka ti agpayso, Monica. Addan sabali nga ay-ayatek. Ania? Ammom kadi ti sasawem, JR? Kasta kalakana kenka ti pananglipatmo kadakami iti anakta? Pasensiakan. Ngem diak met nagayatan ti panagbaliw ti riknak. Sorry, ngem addan sabali nga ay-ayatek. Saan, JR. Saannakami koma a panawan iti anakta. Kayatka a makasao iti personal. Isu a please, agsaritata koma. Diak kayaten ti agawid ita balayyo. Mabainak kada papa ken mamam. No kayatmo, agkitata laengen iti sabali a lugar. Sige, ibagam no sadino ti pagkitaanta. Agawidka koman. Nakasaganaak a mamakawan kenka iti nagbasolam kaniak. Basta agawidka laeng. Sorry, Monica. Ngem saankan nga ay-ayaten. Kasanon ti nagtulaganta a panagkasarta? Kayatmo kadi nga awan mabangonan ti anakmo nga amana? Kayatmo kadi a maipada met laeng kenka? Saan a bale. Ta addaka met a mangipateg kenkuana. Pasensiakan, ngem saanen a mabaliwan ti pangngeddengko. No kasta, kayatko a maammuan no asino ti babai a nangisukatam kaniak. Nabayagkayo kadin? Anak ti bossko iti pagtrabtrabahoak ita. Ket sapay la koma, ta saannakami a riribuken. Nagsakit daytoy nga inaramidmo, JR. Inayatka iti kasta unay. Ngem awanen maaramidak no saannakon nga ay-ayaten. Saanko nga ipilit ti bagik kenka. Kabaelak a padakkelen ti anakko a sisiak laeng. Gapu ta awan serbim nga ama. Immalaka met laeng iti amam nga awan konsensiana. Narigat ti agbalin a single mother, Mr. Lonely, ngem narigrigat a pilitek ti tao a saanen a mangay-ayat kaniak. Nasakit, ngem patiek a kabaelak ti bumangon gapu kadagiti tao a mangipatpateg kaniak iti aglawlawko. Toy pagayammo, Monica. Agyamanak, pagayam Monica, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, bay-amon dayta a lalaki. Ti ketdi anakmo ti asikasuem, ken isurom iti nasayaat a sursuro. Iti kasta, agbalin a manakem. Ket nasayaatto ti masakbayanna. Bueno, papagayam, inka nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Monica iti siudad ti Baguio. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.